إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Цул тӀаьхьа тахана Дала мукъалахь хутӀбат ду вай: «إنما يعمر مساجد الله». Баккъала маьждигаш дуттуш берш муьлш бу? Маьждигаш кхиош берш муьлш бу? Маьждигаш лелош берш муьлш бу аьлча, АллахӀа боху Къуръан чохь, сий долуш долчу Къуръан чохь боху АллахӀа сурату Тавба чохь, 18-гӀа аятехь: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر». Баккъала маьждигаш дуттуш берш, маьждигаш лелош берш, маьждигашна Ӏуналла деш берш муьлш бу аьлча, АллахӀа хьахабо, баккъала АллахӀца иман диллина болу нах бу уьш. Маьждигна Ӏуналла деш воцург, маьждиг лардеш воцург, маьждиг дуттуш боцахь уьш, тӀаккха церан ийманах, АллахӀца долуш долу ийманах а, эхартан денца долуш долу ийманах а шек долу дезаш хьал хуьлу. Нахана тӀехь хьукманаш дийр дац вай, вешан ийманаш ларъйр ду вай. ТӀаккха вай ийман лардар хуьлу хьуна АллахӀца долуш долу ийман, эхартан денца долу ийман лардар хуьлу хьуна вай маьждигна Ӏуналла дичахь, вай маьждигаш лардичахь бусалбанех а. ТӀаккха лардарх цуьнан хӀун ду аьлча, чохь деш долу Ӏибадат дар ду. Доттар совнаха, чохь деш долу Ӏибадат, Дела хьехор маьждиг чохь алсам даккха дезаш ду. Дела хьехар маьждиг чохь хӀун ду? Зикар дар ду иза, Дела хьехор. Къуръан Ӏамадар ду иза, суннат Ӏамадар ду иза, бераш кхиор ду иза, нийсачу некъа тӀехь, галбелла некъа тӀехь ца кхиош. ТӀаккха: «لقد أثنى الله تعالى على الذين يعمرون المسجد بالطاعات». АллахӀа хастийна нах бу шуна уьш, маьждигашна Ӏуналла деш болу нах, маьждигаш кхиош болу нах. «وبشرهم بالثواب العظيم». АллахӀа сийлахь йолуш йолу ял хир ю аьлла хьуна царна. «ووعدهم من بناها ببيت في الجنة». Иштта кхаъ баьккхина хьуна царна. Иштта маьждигашна Ӏуналла деш болу нахана, маьждигаш деш болчу нахана ялсамани чохь АллахӀа царна иштта цӀа догӀур ду аьлла. Делан Элчано аьлла хьадисангахь, Бухарис, Муслимс дийцина долу хьадис ду иза: «من بنى مسجدا لله بنى الله له في الجنة مثله». Нагахь санна саг валахь цхьаъ, Делан цӀа доьгӀна, Делан цӀа доьгӀна саг валахь, зуда хуьлийла и, саг хуьлийла, дакъа лаьцна хуьлийла цара, АллахӀа царна ялсамани чохь цӀено догӀур ма ду аьлла. Ялсамани чу гӀур ву аьлча, кхаъ баьккхина хилча, кхачам хила безаш бара вайна. Амма кхузахь Делан Элчано боху, ялсамани чохь цӀа догӀур ду цуьнан боху. Ялсамани чу гӀур ву иза, ялсамани чохь цӀа догӀур ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «واعلموا أن أشرف بقعة على ظهر الأرض هي المساجد». Уггаре дика меттигаш, уггаре гӀолехь йолу меттигаш лаьтта букъа тӀехь муьлхаш ю аьлча, маьждигаш ду. Вайн хаа дезарг кхин хӀун ду? Стигалахь седарчий ма-хиллара, стигалахь седарчий ма-хиллара нур луш, стигалара охӀла болчарна, маликаш, царна нур луш дерг маьждигаш ду шуна. Лаьтта букъа тӀехь маьждигаш седарчий санна ду шуна стигала охӀла болчарна. ТӀаккха оцу маликашна. ТӀаккха кхин хаа дезарг хӀун ду? Делан Элчано аьлла хьадисан, Ибн Хьиббанас, кхечо дийцина ду и хьадис. Хьозан бен кепара маьждиг деш дакъа лаьцначунна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Муьлха хьоза ду иза? Доккха хьоза дац иза. Дитта тӀехь бен беш долу хьоза дац иза. Лаьтта тӀехь ор доккхий, шен хоош чудохкуш долу хьоза ду и жима хьоза. Оцу кепара жима дуй хьуна бен кепара дакъа лаьцна маьждигна, ялсамани чохь Делан Элчано боху, цӀено догӀур ма ду оцу стагана, маьждигна дакъа лаьцна болчу нахана. «أن أشرف بقعة على ظهر الأرض هي المساجد، لأنها بيوت الله». ХӀунда ю гӀолехь йолу меттигаш маьждигаш? Дера ю, Делан цӀа долу дера. Делан цӀа ларйина волу стагана тӀаккха хӀун кхаъ хир бу? Делан цӀа Ӏалашдина болчу нахана хӀун кхаъ хир бу? Делан цӀа дуттуш болчу нахана Ӏибадатца, Ӏамалца цу чохь хӀун кхаъ хир бу аьлла хета шуна тӀаккха? ТӀаккха цундела хаа дезарг хӀун ду? «وأمر لا يدعى فيها سوى الله وهي محل انتفاع الأحياء بها». Оцу маьждиг чохь хаа дезарг хӀун ду? Дела воцчун кхечун кхойкхуш доций хаа деза вайна. Дела воцчун кхечун Ӏибадат дан йиш йоций хаа деза вай маьждигаш чохь. ХӀунда аьлча Делан цӀа ду иза. Далла гӀуллакх деш бен дац маьждигаш. Кхечан гӀуллакх деш дац цу чохь. ТӀаккха цундела Дала хоуьйтуш ду вайна, ма леладойла маьждиг чохь, Дала вайна хоуьйтуш ду, хьарам дерг ма леладойла. БидӀат дерг, иза а ду хьарам дерг, иза ма леладойла аьлла хоуьйтуш ду вайна Дала Къуръан чохь. Суратул Джин чохь 18-гӀа аятехь боху АллахӀа: «وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا». Баккъала маьждигаш хьанна ду боху АллахӀа? Шен ду шуна боху. Шен цӀенош ду шуна боху, шен хӀусамаш ю шуна боху АллахӀан маьждигаш. Цу чохь Дела воцчун кхечун Ӏибадат ма дойла аша боху. Коьрта Ӏибадат хӀун ду? Дера ду доӀа дар. Кест-кеста адамо деш дерг хӀун ду? АллахӀа къинхетам бойла хьох олу вай. АллахӀа марша вогӀийла хьо, АллахӀа марша ваийтийла хьо, марша гӀойла хьо олий доӀа до вай сагана дуй хьуна. ДоӀанаш ду кест-кеста адамо шен маттаг диллина лелош вай къоман юккъахь. ТӀаккха хьадисангахь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الدعاء هو مخ العبادة», аьлла. Хьадис заьӀап делахь, кхечу хьадисангахь боху: «الدعاء هو العبادة». ДоӀа дар и АллахӀан Ӏибадат дар ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вайна хаа дезарг хӀун ду? Маьждиг чохь алсам деш ду и доӀанаш. Ламазехь ду и доӀанаш алсам ду. Зикри, доӀи аьлла дӀадолуш ду-кх вай ламаз ду. ТӀаккха иза Далла деш долу гӀуллакх цӀена хила дезаш дуй хоуьйтуш ду вайн аятехь. Маьждигаш АллахӀан бина дац бохург а, цундела доӀа кхидолу Ӏибадаташ АллахӀан бина дац. المساجد, маьждигаш хӀун меттиг ю аьлча, маьждиг дийр ду, танафус еш долу, أماكن المنافسة والمسابقة والمسارعة. Маьждиг чохь хуьлуш ма ду къийсабалар дикачу хӀуманна тӀехь. Мила вогӀу те хьалхара могӀане охьахаа, хьалхе хьа а веана рузбанехь, Делан цӀе йоккхуш, зикар деш, Къуръан доьшуш, мила хир ву те аьлла. ТӀаккха хьалха веанчун Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 5 сахьт хьалха веанчун маьждигана эмкал йийна, гӀурба дина санна ял ю хьуна цунна аьлла. 4 сахьт хьалха веанчун бежан дийна ял санна ю аьлла. Бежан дийна ял йолуш санна ю шуна. 3 сахьт хьалха веанчун уьстагӀ бийна ял йолуш, ял хир ю аьлла. ТӀаккха 2 сахьт хьалха котам, 1 сахьт хьалха веанарг уьстагӀ, хӀоъ дийна, хӀоъ гӀурбан делла санна, сагӀина делла санна ял хир ю аьлла. فقاصدها لا بد أن يحرص على الصلاة مع الجماعة. ТӀаккха маьждигаш доттарах ду хьуна боху жамаӀатехь ламаз лардар маьждигехь. وأن يتهيأ لها بأحسن ما عنده من اللباس ويمص من الطيب ليحظى بأجر عظيم. ТӀаккха маьждиге воьдуш волу саго шена тӀедухуш долу духар духа деза, уггаре хаза духар духа деза цо шен. ТӀелеттаг духа ца деза цо, майкаш йоха ца еза цо, букъ гуш, шорташ йоха ца еза цо, дуьйхьа когаш гуш. Оьзда хила веза вогӀуш волу маьждиге саг дуьйхьа. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху вайга, Сурат Аъраф чохь, маьждиге шен цӀа догӀу, ша волччуьнга шен цӀенга вогӀуш волу саг, АллахӀан хӀусам йолччуьнга вогӀуш волу саге хьал муха хила деза хьуна аьлча, Дала хоуьйту вайга. يا بني آدم боху, хӀай Адам бераш, Адам пайхамар бераш, خذوا زينتكم عند كل مسجد, шайн духар оьцийла аша хӀора маьждигера. Ай, маьждиг хьалха духкуш хила дезаш дара бусалба дин духарш. Бусалба динехь догӀуш дерг, хаза оьзда вай гӀиллакхехь догӀуш долу духар. ТӀаккха иштта АллахӀа оьзда дела боху вайга, гӀиллакхехь хила боху вайга. Делан Элчан хьадисангахь боху, Ӏабдуллах ибн МасӀуд дийцина хьадис ду иза: من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن، فإن الله عز وجل شرع لنبيكم سنن الهدى. Делан Элчано боху, шуна нагахь санна лаахь, хазанца, хаза хӀуманца кхаъ боккхийла АллахӀ. ТӀаккха АллахӀна шу дуьхьал гӀойла шуна лууш делахь, бусалбанаш долуш лардойла аша шайн пхи ламаз маьждигехь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалбанаш долуш аьлчахь, хьо мунафикъ воцуш, хьо Далла Ӏеса воцуш, шен юьхь йоцуш, цхьаверг хуьлу-кх Делан Элчан кхечу хьадисангахь ма-аллара, уггаре гӀо нах муьлш бу аьлча, Делан Элчано аьлла. Ши юьхь йолу нах бу шуна аьлла. Папуаш юккъе вахча, папуас санна тӀедогӀу духар духур ду цо. Европейчу юккъе ма ваханехь, царах дӀатарлур ву иза. Керста нахана юккъе вахча, керста нахах тарло иза. Бусалба нахана юккъе вахча, бусалба нахах тарло иза. Царах тарлой хӀаллакьхуьлу дӀаволу тӀаьхьара. Цундела Делан Элчано аьлла, уггаре гӀо нах муьлш бу аьлча, нах царна ван гӀерташ а бохуш, Далла Ӏеса волий, динан Ӏеса волий, галволий саг, ши юьхь йолуш волу саг ву шуна. Уггаре гӀо халкъ ду боху Делан Элчано. Мунафикъ нах бу уьш, боху Делан Элчано. Кху хьадисангахь боху Делан Элчано: «فليحافظ على هؤلاء الصلوات». Маьждигаш ца хилча муха лардийр ду пхи ламаз? Маьждиг ца хилча муха лардийр ду пхи ламаз? بارك الله فيكم. «حيث ينادى بهن». Кхоккхучу кеппара, кхузахь тахана аьтту бацахь, маьждиг дан аьтту балахь, маьждиг дан деза. Азан дан аьтту балахь, азан дийр ду. Ницкъаш ма хиллехь, таронаш ма хиллехь, нагахь санна нахана дӀакхета дан аьтту ма хиллехь, медийность ма хиллехь, вай тӀаккха адамо тӀелоцу кхузара. Азан хӀунда ца до эр долуш хьол тӀе дер ду. Азан дича шайтӀа гена долу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кху нахана дӀа муха кхетар ду иза? ХӀокху керста нахана муха кхетар ду? ШайтӀа гена дер ду шуна, шу долчу азан хилча аьлла. ТӀаккха хӀокху наха хӀун эр дара? ХӀокху наха эр дара: азан дойла аша шайн маьждигехь. Мэр города эр дара: разрешение ю шуна, азан дойла аша шайн маьждигехь аьлла. ДӀакхетаде кхузахь болчу нахана шайн маттахь, хууш болчу маттахь. ТӀаккха Делан Элчано боху: «شرع لنبيكم سنن الهدى», Дала юкъадаьккхина ду шуна, цӀена шарӀ юкъадаьккхина ду шуна, нийса некъ юкъабаьккхина бу шуна. ХӀун ду иза? Маьждигаш ду уьш боху. ТӀаккха цу чохь ламаз дара. «وإنهن من سنن الهدى». Дера ду маьждигаш, цу чохь деш долу пхи ламаз, Делан Элчан нийса некъах, оцу некъах ваьлларг декъаза волуш ву дуьнен чохь, эхартахь. Вайна гуш ма ду иза, мел декъаза бевлла нах дуьйна, ламазаш дитина болу нах жамаӀатехь. «ولو أنكم صليتم في بيوتكم», боху Делан Элчано, шайн хӀусамашкахь шу ламазаш дан дуьйлахь, пхи ламаз маьждигехь аша дитахь, шайн уллехь маьждиг долуш, боху Делан Элчано. «كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم». Хьуьллара тӀаьхьависина саг вуй, маьждиге тӀаьхьависина саг. Ламазе вогӀуш ву, тӀаьхьависина и жамаӀатана. И санна тӀаьхьа ма вистар нагахь санна шу ламазе ца гӀахь, боху Делан Элчано. «ولو تركتم سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم لضللتم». Делан Элчан аша суннат дитахь, тӀаккха шу тиллур ду шуна, декъаза девр ду шуна. Декъаза вала некъ бийцина вайга Делан Элчано. Декъала хуьлуш болу некъ бийцина вайга. ТӀаккха вай кхета дезарг хӀун ду Делан Элчанах? Декъала хуьлуш болу некъ шарӀ ду шуна, Делан дин ду шуна боху вайга. Шен хенахь ламаз де жамаӀатехь боху вайга. ТӀаккха шен хенахь ламаз дан жамаӀатехь маьждиг ца хилча, тӀаккха мичахь дан волу хьо тӀаккха? А иза-м кхечу къомах болчеран дара, цигахь кхеташ дац къамелах, церан шайн маттахь до эр ду. ТӀаккха хьайнаг хӀунда ца дира ахь тӀаккха, эр ма ду хьоьга Дала. Кхо саг вовшах кхаьчча, жамаӀат хила ца еза бусалбанех. Хьалхаваьлла цхьа тхьамда хила ца веза бусалбанех кхо саг вовшах кхаьчча. Делан Элчано боху цул тӀаьхьа: «ولو تركتم سنة نبيكم», шайн Делан Элчан аша суннат дитахь боху, тиллур ду шу, декъаза девр ду шу боху ду иза. «وما من مصل يتطهر فيحسن الطهور». Цхьана муьлхха саг валахь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀано йина шен чохь, шен чохь цӀано йина, маьждигехь ца боху. Аравалахь иза цӀано йина, ламаз эцна. «ثم يعمد إلى المسجد من هذه المساجد». ТӀаккха хӀокху маьждигашах, Делан цӀарашах цӀа ваха, Делан цӀа ваха, араваьллахь иза, «إلا كتب الله له بكل خطوة يخطوها حسنة». ХӀора цо боккхуш болчу когах ял язйийр ю цунна. ХӀора цо боккхуш болчу когах къа дӀадоккхур ду цунна. ТӀаккха маьждиг ца хилчахь, хила ма дац иза тӀаккха. Иза даржаш хир ма дац, къинойх цӀанвалар ма ца хуьлу тӀаккха, маьждиг ца хилчахь. ТӀаккха бусалба наха хаа дезарг хӀун ду? Фардул кифая ду иза. Бусалба нахана тӀехь ду маьждиг шайн хилийтар. Фардул кифая. «ولقد رأيتنا», боху. «وما يتخلف عنها إلا منافق قد علم نفاقه». Делан Элчано боху, маьждигаш ца оьхуш болу нах хьал муха ду аьлча, мунафикъ бен хир вац боху Делан Элчано. Кхечу хьадисе Бухари, Муслиман, Ӏуьйранна хьуьй ламазе ца вогӀуш верг мунепатиг сифат ду шуна цуьнан боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мунепатиг сифат шен юьхь йолуш йолу саг ву шуна, ларлолаш цунах боху. Лардала дезаш хьал ду-кх. Нахана тӀехь хьукманаш дийр дац вай, со вуй те аьлла, хьайна тӀехь де хьукм нахана тӀехь ца деш. Хьо нисве. ТӀаккха кхин берш нислур бу. «ولقد كان الرجل يهدى بين رجلين حتى يقام في الصف». رواه مسلم. Муслимс дийцина хьадис ду хӀара дех. Делан Элчано заман чохь боху, саг цомгуш хилчахь юкъе а вулли иза, вала вара-кх асхьабаш, и ца лелочу хенахь, и маьждиге вала вара-кх цара боху. Оцу кепара вежаралла хилла царна юккъехь, вовшах кхеташ хилла уьш, тахана кхета хьажа везаш ву бусалба саг шен вешах. ТӀаккха боху: «والمشي إلى المساجد من أسباب المغفرة». Ламазе эххар, маьждиге эххар, иза бахьана ду хьуна боху АллахӀ гечдар, къинхетам бар. «من توضأ», боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь, «فأسبغ الوضوء», «فأسبغ الوضوء». Ламаз цхьамма эццехь, кхоччуш ламаз, «ثم مشى إلى الصلاة المكتوبة فصلاها مع الناس أو مع الجماعة أو في المسجد غفر له ذنبه». Хьадис رواه مسلم. Делан Элчано боху хьадисангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ маьждиге аравалахь, фарз долуш долу ламаз дан, жумӀа хуьлийла иза, кхидолу жамаӀат ламазаш хуьлийла иза шен. Наха царна жамаӀат ламаз дан маьждиге, АллахӀа къин гечдийр ду хьуна цунна боху. ТӀаккха мел къинхетам бу АллахӀе, маьждиг хилар бусалба нахана юккъехь. Иштта, «المساجد أأمن مكان في وجه الأرض». Уггаре тешаме меттигаш хила езаш ю маьждигаш. Уггаре тешаме, хьайн маттах нах маьрша бе. Букъ тӀехь хьажа хуьлу къамел ма де нахана дуй хьуна маьждигехь. ТӀаккха хьарам хуьлу хьуна кхин а алсам ахь маьждигехь гӀийбат дичахь, бухӀтан ахь дичахь, нах маьрша бита хьайн маттах боху вайга. ТӀаккха уггаре тешаме меттиг ю иза. ТӀаккха тешаме аьлча кхин хӀун ду цига? Нахана герз ма даккха, куьг ма айбийла ахь маьждигехь стагана дуьхьал. Куьг ма айбийла ахь, хьайн мотт ма айбар, мотт айбар, ай стагана дуьхьал мотт а ларбе, бусалбачу нахана дуьхьал а. Иштта а хаа дезарг кхин хӀун ду, куьйгах а хьайн нах маьрша бе, тешаме меттигаш хила езаш ю хьуна и маьждигаш. АллахӀа боху Къуръан чохь, Суратул-Хьадж чохь, 25-гӀа аятехь: «إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام». Боккъал керстаналла дина болу нах хӀун леладо аьлча, боху Дала, Цара лелош дерг Делан новкъах нах юхабетта цара. Делан новкъах. Маьждигаш дарх нах юхабетта цара. Маьждиг ца оьшу бохуш юхабетта цара нах. Ай, муьлха маьждиг ду иза? Вай къоман кхузахь пакистанский мотт ма ца хаьа массарна а. ТӀаккха вай къоман маьждиг оьшу, масалан. Маьждиг ду эр ду дӀо масийтта километр дехьа, кху гӀалахь ду, тӀаккха церан маьждиг хьаладуьзна ма ду. ТӀаккха догӀа догӀуш, шийла ю, кхидерг ду, нах арахь ламазаш дан хала ма ду. ТӀаккха кхидолу условиш яц, вай маттахь беш хьехам бац цу чохь. ТӀаккха вай маттахь беш ца хилча, Ӏаьрб мотт ма ца хаьа массарна а, Ӏаьрбо маьждиге ваха а, масалан. Ӏаьрб мотт хаарам дуьйна дика дара вайна иза хиъчахь. Делахь вай маттахь маьждиг чӀогӀа оьшуш ду кхунна, вай маттахь хьехам бийр болуш. Кхузахь бусалбанийн жамаӀат луьйла. Цхьаберш бу, вай ма-аллара, Делан некъах нах юхабетташ. ТӀаккха Дала боху Къуръан чохь, хьарам дина долчу Дала маьждиге эххар нах юхабетташ нах буй хаьий шуна боху. Ай, хьаьжцӀа ца бохуьйтуш нах юхабетташ нах буй. ХӀара дуьйцуш дац шуна, нагахь санна, хьуна тӀебеана тӀом болуш, хьуна тӀебеана тӀом болуш, мостагӀа чу веана волуш, хьайн шуьра мостагӀа араваккхар тӀехь дара хьуна хьаьжцӀа ца воьдуш, Ӏилма Ӏамо а ца воьдуш, хьайн мостагӀа араваккхар. Амма яра дуьйцург муха ду аьлчахьа, баракаллаху фикум, маьрша волчо маьрша махкара хьаьжцӀа вахар тӀехь ду. Баракаллаху фикум. Иштта, ومن تعظيم المساجد المشي إليه بسكينة ووقار. ТӀаккха маьждиг цуьнан сий дар, и сийлахь дар хӀун ду аьлча, хьо Делан цӀа сийлахь еш ма вай хьо. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وما قدروا الله حق قدره». АллахӀ ца лелла-кх цара лара ма-веззара. АллахӀ ларар хӀун ду? АллахӀан законаш, шарӀ ларар ду-кх, Делан дин ларар, АллахӀан аяташ ларар. Ай, боккхуш болу ког аятана ойла еш. АллахӀ сийлахь веш ву-кх со. Делан дуьхьа воьдуш ву-кх со цу маьждиге. Сан ден дуьхьа воьдуш вац, сан ненан дуьхьа воьдуш вац, сан нехан дуьхьа воьдуш вац со, Делан дуьхьа, Делан дин хьалаайба воьдуш ву-кх со. ГӀаш ас боккхуш болу ког ду, со аравалар паргӀатваха везаш ву со, цӀена вайна кечам бина, ког боккхуш хенахь паргӀатваха боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь. Иза сийлахь дар ду-кх боху маьждига, дера ду иза хьо паргӀатвахар. Делан Элчано боху: «إذا أقيمت الصلاة فلا تأتوها تسعون وأتوها تمشون». Ламазана икъамат, ай, азан динчул тӀаьхьа боху Делан Элчано: «ГӀойла шу цига, عليكم بالسكينة». ПаргӀатвогӀа боху маьждиге. Гайта шаьш боху Далла дуй хьуна, шу син паргӀат дуй Дела хьахочу хенахь. «فما أدراكم فصلوا», шаьш кхиъна долчу ракаӀатан и кхочушдойла аша, пхи ламазах хуьлийла иза. «وما فاتكم فأتموا», диснарг тӀедойла аша боху ракаӀат. Делан Элчано, хьадис Бухари, Муслим ду. «وتعظيما لشأنه متعبد فيها لا يؤذى ولو بالمس». ТӀаккха и маьждиг сийлахь дар хӀун ду аьлча, цу чохь нахана зе ма де боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏибадат деш болчу нахана. «جاء رجل يتخطى رقاب الناس يوم الجمعة». Цхьа саг веана хилла, нах дӀасатоьттича хьалхаваьлла охьахиъна хилла и саг. Нах дӀасатоьттича ма гӀо и чу. Нахана новкъарло ма е боху маьждиг чу воьдуш. «فقال له النبي صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано боху сагига: «اجلس فقد آذيت». Делан Элча хутбат деш хилла, хутбат дечу хенахь аьлла цо цу сагига: «Ва хаьа, нахана зе дина ахь, маьждиг чохь нахана зе дан йиш яц, я маттаца, я куьйгаца». Делан цӀа ду иза. АллахӀ ца ларар ду иза, Делан дин ца ларар ду иза, я чӀогӀа Ӏеса ву иза, я хьераваьлла, вехна санна хьал ду цуьнан, оьгӀазвахна хила там бу и саг. Хьераваьлла саг муха ву? ТӀаккха лартӀехь дац цуьнан хьал, цуьнан ларвала веза оцу сагах ду. ТӀаккха оцу хьолехь и волчу хенахь, мел волу сагах ма ларвала. «ومن تعظيم المساجد», маьждиг сийлахь дар хӀун ду боху, «عدم الإنشاد الضالة», тиллаелла хӀума ю-кх, масалан, эмкал хуьлийла иза, я яйна хӀума ю-кх иза, хӀара хьенан яйна бохуш маьждиг чохь ца кхайкхайо, маьждиг чохь ца кхайкхайо иза, хӀара дехьа маьждиган дозанал дехьа кхайкхий мегар ду, маьждиг чохь кхайкхий йиш яц и хӀуманаш. ТӀаккха, قال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху: «من سمع رجلا ينشد ضالة في المسجد فليقل: لا ردها الله عليك، فإن المساجد لم تبن لهذا». رواه مسلم. Делан Элчано боху хьадисангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И яйна йолу хӀуманаш юй, Дала ма карайойтийла хьуна боху и кхайкхош волу саг. Дала ма карайойту хьуна ала боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لا ردها الله عليك», Дала юха ма ерзайойла хьуна боху иза. «فإن المساجد», маьждигаш ма дац доьгӀна объявлениеш яра, именно дон яйна йолу хӀуманашна, тӀаккха я бизнесна доьгӀна дац маьждигаш. ТӀаккха маьждига Делан цӀарна доьгӀна ду. Иштта Делан Элчано боху хьадисангахь: إن المساجد تهدأ فيها الروح وتسكن، فلا يرفع فيها صوت نزاع أو خصومة أو لغط. Маьждиг чохь довний къамел хила йиш яц. Маьждиг чохь эладитанийн къамел хила йиш яц. Маьждиг чохь нахана Ӏиттарш ян йиш яц. Маьждиг Делан цӀа ду. Хьадис Ӏабдулла бин МасӀудана дийцина, маьждиган сий дарх ду шуна иза. Делан Элчано боху: ليتني منكم، ليتني منكم, шух валарх ша. أولو الأحلام, ай хӀун боху Делан Элчано? Ай, бехк ма биллалаш, ليلني منكم боху, шена тӀехьа гӀуттуш берш муьлш хила беза боху, имамал Делан Элча дӀагӀуттучу хенахь. Шена тӀехьа гӀуттуш берш дика-дика де олуш, вониг ма де олуш болу, Ӏилман ахӀл болуш болу нах хӀуьттийла боху. Оцу имаман тӀехьа гӀуттуш болу нах влиятельный нах олу-кх вай, Ӏилман ахӀл а болуш, дика-дика де, вониг ма де олуш болу нах хӀитта беза боху. Вай цӀахь олуш дара-кх дуьйхьа баккхий нах хила беза олий, ай массанхьа меттехь хила безаш бац баккхий нах, влиятельный баккхий нах, Ӏилма долуш, уьш хила беза имаман тӀехьа гӀуттуш болу нах боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ليلني منكم, шена тӀехьа гӀуттуш берш хуьлийла боху, أولي الأحلام والنهى, баккхий хила, кхетам болуш, дика-дика де олуш, вониг ма де олуш болу нах хила беза боху. ثم الذين يلونهم ثلاثا. ТӀаккха кхузза элира Делан Элчано. Цул тӀаьхьа гӀуттуш берш кхиберш, иштта влиятельный, влиятельный аьлла. Церан могӀанаш дӀа ма лоцийла боху кегийчу нахе дуьйна, кхетам боцуш болчу нахе, лахара кхетам, лахара Ӏилма долуш болчу нахе дуьйна. ТӀаккха Делан Элчано боху: وإياك وهيشات الأسواق, маьждигаш лардойла аша базарх кепара, цара маьждиг ма до, базар ма йойла аша маьждиг чохь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Базар кеп ма гӀоттайойла аша, базар гӀовгӀанаш ма йойла аша, базарахь муха хуьлу гӀовгӀа, и дерг ма дойла аша оцу маьждиг чохь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис Муслимехь ду иза. Иштта Делан Элчано боху: من مر في شيء من مساجدنا أو أسواقنا بنبل فليأخذ على نصالها لا يحقر بكفه مسلما. Хьадис Бухари, Муслим ду иза. Цхьаъ валахь, ира дуй хьуна, тур хуьлийла иза, стрелаш хуьлийла, уьш эцна вогӀуш ду. Шен и ира меттиг хьалоцийла цо шен бусалба вешина ца Ӏоттайоьлча боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана зен ма де боху. ولا يجوز فيه البيع والشراء, йохка-эцар мегар дац боху Делан Элчано. إذا رأيتم من يبيع أو يبتاع في المسجد فقولوا لا أربح الله تجارتك. رواه الترمذي. Тирмизис дийцина долу хьадис ду и цӀена долуш. Делан Элчано боху, шуна цхьа саг гахь маьждиг чохь йохка-эцар лелош, аша цуьнга олийла, Дала са ма хуьлуьйтийла хьуна, аша олийла боху, маьждиг чохь йохка-эцар лелош болчу наха. ТӀаккха хӀун деш бу уьш? Жуьгташа цара лелийна ду иза, шайн Ӏибадат деш йолу меттиг харц яьккхина цара, йохка-эцар лелий болабелла уьш цу чохь. ТӀаккха царах дӀатарвалар хуьлу иза. وتجنبوا أذية المصلين في المساجد بأي رائحة كريهة. Иштта маьждиг чохь варийлаш, ларлойла шу. ТӀаккха гӀо хьожанашца чу бара. И хуьлийла сарамсекх хьожаца, и хуьлийла кхоха хьожаца, баа биъна кху чу ма вохийла боху маьждиг чу. Иштта хьацар хьожаца ма вохийла боху. ТӀаккха хьацар хьожа хаза шена тӀе лийча а лийцина, хьацар хьожа дӀа а яьккхина, вохийла. Джабир бин Ӏабдуллас дийцина долу хьадис ду, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من أكل ثوما, цхьана нагахь санна сарамсекх биънехь, أو بصلا, я хох биънехь, فليعتزلنا أو ليعتزل مساجدنا وليقعد في بيته. Шен чохь Ӏойла и боху Делан Элчано, тхох гена волийла, тхан маьждигах гена волийла иза, шен хьожаца ма вохийла тхуна улле боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хаа дезарг хӀун ду бусалба нахана? Гена бовлар зе дарх ламазе бохуш болчу нахана хӀунда деш ду оцу кепара хьурмат? Оцу нахана хӀунда деш ду оцу кепара хьурмат? Ламаз деш нах болу дела уьш. Делан цӀе йоккхуш нах болу дела уьш. Хьурмат деза ду церан, церан дозалла хиларна билгало ю, уьш пхи ламаз лардеш болу нах бу маьждиг чохь, Делан цӀа чохь. Иштта ларлойла уьш нахана новкъарло йолу телефонаш чӀогӀа йохий, музыкаш разный ду хьуна, звонкиш хуьлу, и телефонаш дӀаяйа шу маьждиг чу вогӀучу хенахь. Делан цӀе яккха вогӀуш ву. Иштта нахана новкъарло ма йойла аша ламаз деш болчу нахана Къуръанца, зикарца, кхидолу хӀуманца ламаз деш болчу нахана новкъарло ма е боху. ويجب علينا أن نحافظ على نظافة المسجد. Вайна тӀехь дерг хӀун ду? ТӀаккха маьждиг цӀена латтадар тӀехь ду шуна вай массеран. Кху чохь яам ю, кхидерг хуьлу, кхидерг хуьлу. ТӀаккха хӀун дан деза хӀораммо? Шена тӀаьхьара дӀаяккха Ӏама деза. Шена тӀаьхьара дӀаяккха Ӏама деза. ХӀума дац жимачо воккхачун тӀаьхьара дӀаяккхар. ХӀума дац жимачо воккхачун тӀаьхьара дӀаяккхар. Оьздангалла ду, гӀиллакх хилар ду иза. Амма воккхачо ша дӀаяккха мегар ду, жиманиг вацахь, Делан цӀа чохь ву иза воккханиг. Делан цӀа чохь, Делан цӀа, тӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала, цуьнан маьждиг аса воккха сагал доккха дац иза тӀаккха. Сийлахь дац иза тӀаккха. И АллахӀ сийлахь вар ма ду аса воккха саго цӀано латтар аса маьждиг чохь. Ткъа жимачо хуьлу, воккхачо хуьлу, лардан дезаш ду иза. Хьурмат аса маьждиге. А маьждиг чохь леладан мегаш доцург кхин хӀун ду? Цхьаберш хуьлу маьждиг чохь боьха мачаш чу а яхьаш, боьха мачаш чу а яхьаш, я дуй хьуна оцу мачийн хьожахьа чу а яхьаш, мачаш чохь хилчахьа хьожа йогӀу маьждиг чохь. Хаза цӀена хилийтар долуш маьждиг, хаза оьзда, цӀена хир долуш, и лардан дезаш ду. Иштта салфеткаш хуьлу, кхидолу хӀумаш хуьлу уьш, охьа ма кхуьссийла уьш маьждигаш чохь, маьждиган хьурмат лардойла уьш. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة. الحمد لله، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل. Цул тӀаьхьа бусалба нахана хаа дезаш дерг маьждиг чохь къаьсттина Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз лардар. Вайна хаьа, дуккха нах балахь хуьлу, тӀаккха шен ма-хуьллу маьждиг ша воцчохь аьтто балахь цигахь маьждигехь ламаз дара, жамаӀатехь ламаз дара, маьждиг дацахь, лардан дезаш ду. ХӀунда аьлча шайтӀа гена долуш хӀума ду иза жамаӀатехь хилар. Бусалба нах жамаӀатехь хилар шайтӀа гена долуш ду. رد على شبهة. ХӀинца опровержение олу цунах. Духатухуш ду-кх вай къамелаш деш болчу нехан къамелан. ХӀун къамел ду иза? Маьждиг хуьлуш дац боху цхьаболчу наха, минарет яцахь, дов яцахь, хьалаветтар. Маьждиг хуьлуш дац боху. Амма иза дов хилар, минарет хилар, хӀун ду цуьнан хьукм шариӀатехь? Цуьнан хьукма, яъни, هل يعتبر مسجد بغير مئذنة؟ Аьлла, хаттар хӀотто наха. История ислама вай дӀахьаьжча, Делан Элчан заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, минарет долуш маьждиг ца хилла цига. Делахь Билалга Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бани Наджжар бохуш зуда хилла. Цу тайпана йолуш зуда хилла. Цуьнан уггар лекха здани хилла. Цуьнан тхов тӀе а валий, Билалга аьлла Делан Элчано. Хьалавалий цуьнан тхов тӀе азан де аьлла. ТӀаккха и азан дар маьждиг тӀехь минарет ца хилла церан, амма тхов тӀе ваьлла азан деш хилла. ХӀунда? Хьалха микрофонаш ца хилла. Нахана дӀахезар долуш азанна, цундела тӀевала боху Делан Элчано Билалга азан де, нахе кхайкхам бе, ламазе дуьйла. Амма и минарет яра ша тӀехь бен гучудаьлла дац. Хьалха хилла дац минарет хилар пайхамаран заман чохь. Цул тӀаьхьа гучудаьлла минарет хилар, минарет ша цуьнан хьукм хӀун ду шариӀатехь. Ӏелам нах къовсабелла, суннат ду те иза, я мегаш ду те иза аьлла. Суннат ду те, мубахь, ай, мустахьаб ду те, я мубахь ду аьлла къовсана Ӏелам нах шайна юкъахь. Ваджиб дац минарет хилар, я столпа яц, богӀам бац. БогӀам бохург ду вай, рукна яц иза. Рукна яц иза, я ваджиб дац минарет хилар. Амма тоьлларг Ӏелам нехан шина дашаха, мубахь аьллачуха, мустахьаб аьллачуха, мустахьаб аьлларг тоьлларг ду. ХӀунда аьлча асхьабаш дина иза, Делан Элчано мукарло дина оцунна деш долчунна, хьалавалий нахе кхайкхам бе аьлла, цундела нахана аз дӀахезар долуша аьлла ду иза. Амма тахана минарет оьшуш яц, хилча дика ду, суннат ду хилча. Амма минарет хилча дика ду вай ма-аллара. Тахана аз дӀахеза микрофон чухула. Микрофон чухула аз дӀахеза. Минарет йина хьуна, хӀинца Ӏелам нехан хилпало хилла элира вай, على يد زياد بن أبيه الذي عينه معاوية رضي الله عنه على بصرة 45-й год هجري. يعني في السنة الهجرية 45 أول منارة بنيت. أول منارة بنيت على يد زياد بن أبيه الذي عين معاوية رضي الله عنه على البصرة في عام 95. بينما ذكر المقريزي أن الصوامع جامع عمرو بن العاص أربعة التي بناها مسلمة بن مخلد والي مصر في عهد الأموي عام 53 هجرية هي أول مأذنة في الإسلام والله أعلم. То есть, лууш дерг хӀун ду кхузахь, иштта Египтехь тӀехӀоттина волу саг хилла вали Ӏамр бин Ӏас, цо йиъ минарет яйтина цигахь, Ӏамр бин Ӏаси маьждигехь. 53-й годехь, 53-чу шарахь йина, омейядский паччахь ву иза ша лоруш, цо яйтина иза. Ӏумар волу заман чохь хуьлуш ду иза, тӀаккха 53-й год ду-кх иза, со гӀалат веллехь. Иштта цундела хаа дезарг хӀун ду вайна, и минарет яра ша суннат ду, ваджиб дац, тӀедиллина дац. Цхьаболчара моьтту дера, минарет ца хилча, маьждиг ца хуьлу аьлла, цуьнан жоп луш ду вай, АллахӀ реза хуьлийла вай массарна. Дийца дех ду, делахь доцца тоьар ду хӀара дийцарг. بارك الله فيكم. АллахӀе доьху вай, АллахӀан хаза цӀерашца, АллахӀан хаза сифаташца, АллахӀа гӀо дойла-кх бусалбачу нахана хӀара маьждиг хьаэца. АллахӀ ялсаманин ахӀлунах войла хӀокху маьждиган дакъа лоцуш верг, Делан Элчано ма-аллара, ялсаман чохь АллахӀ цӀа догӀур ду цунна аьлла, дакъа лаьцна волчунна маьждиг хьаоьцуш. Иштта АллахӀе доьху вай, АллахӀан хаза цӀерашца, АллахӀан хаза сифаташца, АллахӀан къинхетам бойла вайх, АллахӀа гечдойла вайна массо а бусалбанашна. اللهم رد الأمة إليك ردا جميلا. اللهم رد الأمة إليك ردا جميلا. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر أهلنا في غزة. اللهم انصر أهلنا في غزة. اللهم انصر أهلنا في غزة. اللهم اغفر لنا موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. Везан Дела, гечде Ахь тхан беллачарна, къинхетам бе Ахь царна. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. Везан Дела, тхан цомгушчарна дарба де Ахь сихонца. اللهم فك أسرانا وأسرى المسلمين. Везан Дела, тхан чохь бохкуш паргӀат ба Ахьа керстанех балах. اللهم آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت أخي، أقم الصلاة.